Hendaklah engkau jadikan Allah Ta'ala seolah-olah Ia melihat akan engkau, supaya engkau jadi takut kepada-Nya dan ta'zim kepada-Nya. Inilah dinamakan martabat ihsan yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala menanyai Jibril akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, "Mal ihsan?" Qala, "An ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Yang artinya, apa itu ihsan? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula ihsan itu bahwa engkau berbuat ibadah akan Tuhanmu seolah-olah engkau melihat akan Dia. Maka jikalau tiada engkau melihat akan Dia, maka bahwasanya Ia melihat akan engkau. Dan dari karena inilah seyogianya engkau membanyakkan akan zikrullahi ta'ala pada segala waktumu itu. Seperti firman Allah Ta'ala, "Fadzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila." Yang artinya, maka sebutlah oleh kamu akan Allah Ta'ala itu akan zikir yang banyak, dan mengucap tasbih kamu akan Dia pada pagi dan sorenya. Karena membanyakkan akan zikir itu melazimkan akan hadir hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sekalian pekerjaan kita. Nah, jadi semalam zikir itu ada bahagiannya. Satu, zikir itu ada ngarannya zikir ihsan. Ada zikir nang kedua ngarannya zikir darajat. Nah, jadi ada zikir ihsan, ada zikir darajat. Zikir ihsan, nah, ialah zikir yang dilakukan tanpa memerlukan adab. Misalnya kita ya kalau ingat dua Tuhan dalam keadaan apapun, ujar Syekh Samon, "Ghuduwwan wa asyiyyan, qiyaman wa qu'udan, wa ala junubikum." Dalam keadaan dudukkah, dalam keadaan berdirikah, dalam keadaan pagi kah, sore kah, sekalipun dalam keadaan junub, kita ini dituntut untuk zikir kepada Allah. Apa yang disebut dengan zikir di situ? Zikir ihsan ngarannya. Adapun zikir darajat, nah, zikir darajat itu adalah zikir yang memerlukan adab di dalamnya. Nah, sebagaimana zikir yang hadisnya ini sampai kepada kita. Nah, nang kaya nang bazikir disuruhkan membaca la ilaha illallah sekian ribu kali, padilahnya ini, jar. Membaca misalnya tasbih, barang siapa membaca tasbih, ya kalau fadilahnya orang yang satu kali membaca tasbih, Allah Ta'ala berikan inya anugerah memiliki satu kebun daripada kebun surga. Nah, ini tasbih nih. Nah, jadi ini termasuk ngarannya zikirnya zikir darajat. Nah, jadi handak kita mengenal, handak kita tahu dengan zikir ihsan, handak kita melaksanakan akan zikir ihsan, mesti melalui zikir darajat. Kenapa jar? Karena jar sering menyebutkan zikir itu melazimkan akan hadir hati kepada Allah. Gara-gara zikir darajat tadi rancak digawi, lalu inya kawa menggawi zikir ihsan tadi. Nah, bila harfin wala sautin, nang kada behurup, kada besuara. Nah, dan kada bernapas. Napas itu makam urang nang awal urang handak belajar makam ihsan. Iya nang hu Allah, hu Allah. Bilanya sudah melekat akan napas tadi, zikir tadi, perlu lagi benapas hanya ingat dua Allah? Kada perlu lagi. Nah, jadi urang bahari ya kalau zikir napas, ya zikir sir. Itu padahal bukan makam nang hebat, kada. Itu makamnya masih makamnya darajat. Cuma gara-gara nang maamalkan nang hu Allah, membiasakan kada bersuara tadi, lalu inya kawa maamalkan zikir ihsan. Sekalipun nya kada menyetel napasnya, hatinya selalu ingat dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nang zikir nang hu Allah ngitu aja kita rancak kada tagawi. Jangan nang itu, nang la ilaha illallah aja rancak aja kada tagawi ya kalo. Nah, jauh banar kita lawan ulama-ulama kita terdahulu. Oleh karena itu kita membaca ya kalo kitab-kitab ulama nang macam nang kaini nah. Bukan sekedar kita mempelajari akan kitabnya, kada, kita berharap keberkahan daripada kitab nang kita baca ini. Nah, sekalipun kita misalnya lain urang nang gemar baamal, Nah, cuma lantaran kita nih membaca kitab ini nih, mudah-mudahan di akhirat kita tersambung lawan urang nang mengarang akan kitab ini, mendapatkan keberkahan-keberkahannya. Kada dapat hujannya, bahasanya dapat tempiasannya barang. Nah, dapat tempiasannya barang. Nah, kemudian dan inilah murad yang dimaksud dengan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala pada bab ini, bahwasanya Allah Ta'ala itu sahabatmu dan kawanmu, tiada bercerai akan engkau karena makna bersahabat dengan Allah Ta'ala itu membanyakkan zikir akan Dia dan melazimkan akan taat kepada-Nya dan menjauh daripada berbuat maksiat yang ditegahkan oleh Allah Ta'ala dan hadir hati serta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ini babnya ngarannya bab muasyarah, bab berkawan. Selama ini kita memaknai bekawan ini keluar rumah bekawan lawan makhluk. Oh, ternyata kita disuruhkan oleh musannif, ada satu waktu nih nang kita disuruh untuk menghadap Allah bermunajat, menyadari bahwa Allah ini senantiasa bersama lawan kita. Nah, maka urang nang sadar nih Allah bersamanya, itu lain lawan urang nang kada sadar. Apa ja kehidupan nang inya jalani, inya kada abut. Apa sebab? Allah ja nya tahu aja. Ya ilahi wa maliki, jar para aulia tu, wahai Tuhanku, wahai orang nang memiliki akan daku, wahai rajaku, anta ta'lam kaifa hali, pian tahu kayapa hal keadaan ulun. Nah, munnya kita ya kalau abut, kayapa ini, kayapa ini, nah itu pang. Nah, urang bahari itu hebat-hebat hati lawan Tuhan. Keyakinannya ini luar biasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kadada lagi nang ngaran permasalahan hidup. Apa sebab? Karena setiap permasalahan ada terus jawabannya. Jawabannya Allah handak. Jawabannya itu pang sudah, Allah handak. Kita kada berkehandak. Nah, jadi kadada lagi istilah permasalahan tu kada terjawab. Nah, bagi urang nang katuju melazimkan zikir. Nah, itu. Jadi ngalih itu pemikiran kita. Ternyata pas dijalani kada sengalih yang ada di pikiran kita. Bangsa kita jua ai tulak misalnya ke tempat nang dihabarkan kawan, di situ ja hati-hati ja ini, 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 ini. Tulaki pang, jalani pang. Ternyata kada semenakutkan yang kita pikirkan. Banyak urang nang takutan di rumah sakit ni, banyak. Masuk rumah sakit tu modelnya masuk penjara, model takutan. Habarnya jar bila masuk rumah sakit tu ikam kena diimpus urang, ikam kena dibungkar urang kena ikam, taburahai paparutan ikam kena. Padahal balum diapai sudah, dalam pikirannya taburahai paparutan. Baya sampai ke rumah sakit, disuntik kada, diapai kada. Nah, jar dokter obat, minum bulik. Ternyata pas sampai ke rumah sakit kada semenakutkan apa nang kita pikirkan. Nah, jadi ternyata nang meolah kita ketakutan itu bukan kejadiannya, tapi pikiran kita. Oleh karena itu, apa yang menyebabkan pikiran itu tenang? Ketika kita menyadari bahwa Allah senantiasa bersama lawan kita. Nah, hilang sudah duka cita. Tuhan nang maha maatur, Tuhan nang maha besar, ya Allah. Allah nang menggagahi akan segala sesuatu. Jikalau kita berpegang kepada-Nya, niscaya kada bakalan sengsara kita di dalam hidup. Apa sebab? Pikiran kita kada sakit. Nah, itu pikiran kita kada sakit. Ini kita lantaran pikiran sakit itu lantaran kita rasa kawa mengendalikan diri kita. Lalu pikiran sakit. Beimpian sugih kada sampai. Beimpian bebini duitnya kadada. Iya. Kalau han, beimpian makan Kentucky nang ada iwak karing. Nah, pikirakan pang nyaman mahayal kah, nyaman nang di hadapan kah? Nyaman nang di hadapan, kanapa jadi mahayal? Nah, jadi kita ni kadang mangalihi diri kita sorang. Nah, lain urang nang mangalihi kita, lain diri kita sorang nang mangalihi diri kita sorang. Nah, inilah artinya jawaban bagi urang Nang urang ini sudah sadar nih bahwa Allah lah sebaik-baik kawan nang kada suah mamisahi kita. Iya nang kisah ya kalo, urang nih utangnya banyak, gawiannya kadada, hidupnya sakit, makan minum sudah kadada lagi ya kalo, kacuali nih mun kada bacari hari ini dapat hari ini makan atau butang lawan kawan. Siapa nang dikiaunya nah? Sejahat-jahat urang pasti sadar Allah nang dikiaunya. Kenapa bilanya inya nyaman kada sadar? Perlu sakit dulu sadar. Nah, itulah di dalam kitab An-Nawadir dipadahkan semalam ya kalo, jar Allah, ketika hambaku ia lupa kepadaku, saking baiknya Tuhan nih dua kita nih sangka baik. Ternyata inya kada lupa kada duaku, tapi inya sedang berada di dalam kenikmatanku. Jikalau, jar Allah, kuberi dia bala, niscaya dia akan ingat kepadaku. Oh, ternyata jawabannya Tuhan menjulungi kita bala bukan handak menyakitkan kita, justru Tuhan handak menarik diri kita kepadanya. Handak maulah kita ini parak lawan sidin. Nah, ternyata fungsi bala tu itu. Lalu dingarani ngarannya balaan hasanah. Bala nang membawa ke dalam kebaikan. Nah, mun lagi beduit kada mau ke majelis. Mbahnya sudah kada beduit, hanyar cangkal ke majelis. Nah, berarti bala nang kada beduit tadi, mun dihitung-hitung baiknya beduit kah, baik kada kah? Baiknya beduit tapi ke majelis. Apa milih kada? Allahu Akbar. Nah, cuma mun bepilih-pilih ya kalo, untungnya tulak ke majelis tadi. Nah, oh, ternyata Tuhan julungi bala sagan kita tuh ada hikmah. Hikmahnya supaya kita ini ada jalan bulik. Nah, itu kita ada jalan bulik. Masalahnya bilanya kada julungi bala, kada ingat bulik. Nah, kada ingat bulik. Bangsa tulak ke mall jua. Bilanya duit habis hanya ingat bulik. Nya duit belum habis lagi pasti handak bejalanan. Nah, jadi ingat dua Tuhan tuh ilustrasinya kayak itu jua. Nah, kawakah kita nih dalam keadaan apapun, baik bala, baik nikmat, baik sabar, baik syukur, hati kita ini senantiasa ingat lawan Tuhan. Nah, itu latihan kita tuh. Nah, jadi sabar itu ya kalo ujian, bersyukur pun ujian. Bala itu ujian, nikmat itu ujian. Nah, ujiannya apa? Sabar itu ujian menjalani nang inya sabari. Syukur itu ujian, kawakah inya ketika syukur, mensyukuri nikmat nang diberikan oleh Allah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sabar separuh iman, syukur separuh iman. Urang nang sabar kada syukur, tabalirit iman sabalah. Urang nang basyukur kada basabar pun tabalirit iman sabalah jua. Nah, jadi sabar nih separuh iman, syukur separuh iman. Nah, jadi seimbang tuh, ada sabar, ada syukur. Cuma guru mun dihitung-hitung hidup ini banyak sabar pang bujur. Banyak sabar kita nih pada syukur. Ya, madahi urang tu nah hanyar kawin lah, jar urang bilanya kawin, jangan menyangka kawin tu nyaman. Ya Allah, nyaman banar, kadanya nyaman kada pang. Jangan menyangka kawin tu nyaman. Apa sebab? Di dalam pernikahan, ya kalo, di situ terdapat ibadah. Coba pian pikirkan, kalau ibadah bahantu kada? Bahantu. Kita nang sembahyang ja hanya tikas maangkat takbir, tapasan lah, gawian lah, isuk makan apa lah. Saitannya kuat, sembahyang 5 menit nang kaya itu saitannya. Sehingga saitan tadi berhasil meolah kita kada sadar bahwa kita sedang sembah. Kaitu jua ketika urang menikah, ibadah nang paling lawas adalah menikah. Mun sembahyang 5 menit ja, puasa 1 bulan ja, apalagi bahaji 40 hari ja, bazakat sampai nisab ja. Tapi ketika inya di dalam tali pernikahan, maka ketika sampai qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril mazkur, berlaku ketika itu hitungannya ibadah. Maka selama inya di dalam ibadah, syaitan kada henti-henti membujuk kepada inya. Dikit-dikit kena ampihan ikam, dikit-dikit kena bakalahi ikam, dikit-dikit kena itu pang. Karena nikah ini adalah ibadah, sehingga godaannya ganal. Jadi jangan himung ketika nikah. Justru urang menyangka bujangan ketika nikah selesai masalah bujangnya, kada, justru batambah. Urang nikah tuh kada menyelesaikan masalah tapi menambah. Karena inya menambah masalah lah lalu disambat ibadah. Ibadah napa? Sabar ada di situ, syukur ada di situ, ridha ada di situ, ikhlas ada di situ. Apakan lagi keikhlasan lakian yang dituntut pulang minta maaf walaupunnya kada salah. Nah, ibadah itu. Padahal surang tuh kada salah, yaitu minta maaf. Nah, Tuhan maulah nikah ya kalau kada ujian, ujian sekalinya. Sampai-sampai setan tadi berhasil apa mengalihkan kesadaran orang ini bahwa nikah itu adalah ibadah. Nah, jadi nikah tuh ibadah. Jadi jangan menyangka aja guru Lana semalam ya kalau ibadah nih bewirid aja. Ibadah nih nang beamalan aja, kada. Nikah ibadah, begawi ibadah, ingat Tuhan ibadah. Mungkin itu guru rancak hija nikah akur. Rancak hija. Ibadah paling panjang. Nah, jadi mun dipikir-pikir ya kalau pernikahan itu membawa kita nih semakin dekat dua Tuhan, kenapa kada? Nah, tapi ada jua ulama nih yang mengisahkan nikah jar andai nikah. Apalagi zaman sekarang nih, inya kada kawa mehirit anak bininya ke jalan taat. Lalu andai kata inya punya anak, kada kawa inya menjamin dirinya mendidik anaknya di dalam jalan taat. Maka urang tu boleh hijanya kada menikah. Nah, jadi mun pian mitih ada kawanan kita kada nikah, mungkin itu pegangannya. Nah, itu mungkin itu. Nya kada sanggup mehirit bini, kada sanggup mehirit dirinya aja nya kada kawa. Kayak apa mehirit anak bininya? Nah, itu di dalam kitab ada kayak itu. Lalu dipegang itu oleh Imam Nawawi. Jadinya munnya nikahnya habis kitab ini kada kawa lagi. Jadi Imam Nawawi karena ilmu ini disembelih di mana jar? Nah, di antara dua paha perempuan. Mbah sudah bebini ampih mengaji. Nah, lihat aja kan sudah bebini nih kelacungan aja nih. Kemana-mana kah kena kelacungan. Nah, kelacungan cari gawian ya kalau kan kelacungan ke mana kayak itu pang. Nah, wajar aja tuh kayak itu. Nah, syahdan bermula adab bersahabat serta Allah Ta'ala itu 14 perkara. Wallahu a'lam bisawab. Kena ini gin dulu masukakan. Nah, artinya tuh apa yo, menyadari lah, menyadari bahwa sebaik-baik kawan adalah Allah. Karena mau kada mau bila kita sudah di penghujung kehidupan nang kada kawa lagi, kada masuk lagi di logika hidup kita nih nah. Ya karena siapa nang dikiaunya nah? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berapa kali sudah kita dikiau Tuhan nang kayak itu? Hakikatnya Tuhan bukan memberi sakit, tapi Tuhan menunjuki kita jalan pulang kepada Sidin. Nah, dengan jalan itu lalu memudahkan kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ujian bagi orang nang rancak kada ingat. Jadi ujian bagi orang nang ingat tuh lain pulang. Nah, mudahan dapat hidayah kita seberataan. Ya Allah, ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فاعلم أنه لا